Terus. Terus. Sama cekak, sama cekak. Terus. Terus. Sip. Sama dia. Bulu-bulu, bulu ketok lebbi. Bulu ketok lebbi, yang ke bulu-bulu. Itu ke tengah. Ke tengah. Itu. Ini kadang bâli ini pas gelis nih sate. Raji, Raji. Kok Ji pasang kasus Ranodi, ya? Mar. Sip. Bulu lèma'. Ta' jhâlân jârèya, Momo. Oh, Momo ta' jhâlân, Pak. Ngedekka', Pak. Bulu, bulu. Ini pendek apa, Mas? Tengah, tengah, lanjut dulu. Udah kan nyandar, udah nyandar. Bulu tengah, sambil, bulu tengah. Bâk lebur, Cora. Mari kèrèm. Mari kèrèm. Oh, rapet ka paghâr. Anu, kayak gitu ada. Wong lebur maka. Pokok berapa sen biji buru? Cepet sen. Lebur maka. Jadi buru kita nak kerja, untuk tawa. Jadi buru. Ollè, bujang menekker barang, Mbah. Aduh. Oh. kodhu ngonto mangghulâ' jârèya kemma. Ayo, ayo, ayo. Pil-pil lagi deh, pok jopong. Bar, kira apa, Bar? Jân kanan, jân beccè', jân kanan, kata dia. Ayo. Mandel, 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 mandel. Kalau di Apa lu? Assalamualaikum, Kak Dewan, deh. Oh, untong lo ètegghu, kana.